kuchimuzana bicucu bidefafa. Wewe patira hano mbekwa nyo. Kumurongo mbese bitcyane. Nako muzika ndituza. Nako muzika cyitonganda dufite. Kumurongo mbese kumurongo. Kwesire makunyana kandi ne makunyana. Igi wifi hano. We cucu kumara. Sire. Bwari. Fa. Rishanga. Esa. Wewe kuchigira imikino nyoki. Kosi ryambere mwana ribonye. Yes. Tumaze kubona ko dufite abaduyi hano. Yes. Rumvikana. Yes. Dufite abagambanye. Yes. Ariko igihembo cy'umugambanyi nta kindi n'urupfupa. Yes. Umugambanyi agomba gupfa. Yes. Ejo bundi yiza gushyira natambutse. Basanze hatuye. Mwe muri mwebwe umuntu wasize abyaye umwana. Fanda. Ibyo birabareba. Ko sugira mwese murarize. Tujya guterura amabuye. Hari ukuta tugiye kubaka ruzaduza n'abandi bantu birumvikana. Yes. Mikino sigomba kurangira. Yes. Muranyu. Yes. Maze mutere kopashe. Ndebe ko murimo murabyibuka. Kopashe turahera kuri wowe. Manukasi ikikartasi. Yes. Kopashe. Naguru ko batera kopashe nukagera hasi. Nukagera hasi. Wewe. Gira vuba. Gira vuba. Ukora mbese. Ukora. Uri muri ufite imikino nk'iki kiki. Sawa. Manuka. Gira vuba. Zamuka guruka we. Zamuka cyaki kigo. Manuka neza. Ongera subirayo. Zamuka. Wewe manuka. Vuba. Sawa. Zamuka. Wewe, fast chuchu gira vuba. Wewe, wait. Sani gicyambaye. Si. Nini forum. Sani gicywa chuchu. Haguruka gira vuba haguruka. Oya nakungure. Uri murande. Wapi? Mbonye hicyo wangira. Haje. Mbonye hi. Oya. Mbonye hi. Kiri gicyambaye. Nini forum ya gisirikare. Yabaye kuva ryari uniform. Nagano ndi kwasa. Kandi ngukubita nukikoreho. Birumvikana. Yego. Tari ngukubita nukikoreho. Ta. Agara neza. Uzikutera karasisi. Turebe nambwe shatu. Nagaruka batera karasisi. Endo kuzanye mu gisirikare. Na boto umenye gute? Musiranye he? Nagano ni mondabaza. Nabati musiranye he? Bara munzira. Nabati musiranye he nagano ndi kubaza. Nagano ni mondabaza. Ngiye wafanda. Shora kuri umugambanyi. Wafanda. Kugambana igihugu niki? Icyaha. Kugambana n'abagenzi bawe niki gihembo niki? Upfubesire. Birumvikana. Yes afanda. Iki kintu sizoje kukubona ucyambaye. Yego. Bekura vuba cyo. Genda cyo. Turapi. Yes. Aboti manuka ro gapere cyafafu. Manuka no kurasha ariko gihera bantu mwitoto. Manuka papa manuka tuye mwitoto manuka. We chumishira gaiti manuka cyafa. Hako we. Bicisha muri kusho we. Tuzame nabagera mu cyafafu bwito bwacu. Kuki mujyana nyuma y'abana. Bitabyaye. Ubasha. Wabonye ibintu bishyashya byaje. Uze utuye uko. Tujya shaka kumbwira ngo iki wabonye. Kira ndaje ngikube. Ese nibyo aramamagare wa mugabo gikuba. Tugomba ari kubona ngabona. Tujye Yele kubona mu cyane ki. Yes. Ikirose twarahirangiye. Yes. Tamufite. Yes. Rumvikana. Yes. Tugiye kubaka hano urukuta rurerure. Yes. Ibyo zaro tuzamuka kuri mwe. Yes. Ako nimukavuge uko zabani mwamwarera ngo usuka bigomba kwatu. Yes. Byo muvuga. Utsindagirijwe. Yes. Utsindagirijwe. Yes. Utsindagirijwe. Yes. Utsindagirijwe. Yes. Muri iki? Yes. Rinyeshamba. Rinyeshamba. Muri iki? Rinyeshamba. Utsindagire. Muri iki? Rinyeshamba. Risha. Muri iki? Rinyeshamba. Muri iki? Rinyeshamba. Muri iki? Rinyeshamba. Babitsindagiye muri iki? Rinyeshamba. Rinyeshamba. Rishaka iki? Amahoro. N'ubwigenge. Uzatwiyongoza tuzaje tumuca umutwe. Oya. Yaragabye dusha. Ibyo biraga. Birumvikana. Yes. Ajya guca umutwe birimo. Yes. Birumvikana. Yes. Tugiye kubahana. Kinyabupfura. Gutwara imbere. Birumvikana tukagira gute? Muri iki? Inyeshyamba. Tugiye kubaka urukuta rujyani. Tugiye gukora iki? Bizadufasha iki? Kubaka urukuta rugera kuri 48. Tugiye gukora iki? Kubaka urukuta rugera kuri 48. Bidufasha iki? Kuzamuka. Bidufasha iki? Kuzamuka. Nuko uzamuka tugatera imbere. Twihuse n'abandi bantu. Dufasha kuzamuka kongera tumanuka ku neza. Ubwo amahoro yacu n'urworoherane.
hano hari abantu bakeneye kubamenya. Yes n'abandi bashyashya mutari mwandi witwara neza hano nakuri peti. Hanyuma nawe utomina zanyu imbere birumvikana. Yes bikumvikana n'ubugoye bwanyu birumvikana. Ibintu ntabwo bishaka n'umwana. Yes birumvikana. Yes niko rukumvikana bworohera. Avuga mini pere. Avuga mini pere. Yes avuga mini pere. Murihat. Yes kabiri gatatu twagiye. Yes kabiri gatatu. Yes naguka chuchu. Naguka akumuje mu gihe. Yes. Yes. Bamuri mu ishyamba n'iki? Yes. Bino birumvikana. Yes. Uko dushaka amahoro nacyo kikabiki. Yes. Batumenyesha baragombye ko tugomba guhotera abantu. Yes. Bino birumvikana. Yes. Bino birumvikana. Yes. Umugenzi wanyu mugomba kumuha. Yes. Bino birumvikana. Yes. Birumvikana. Ntabwo turi inyeshyamba zo guca imitwe. Yes. Bino birumvikana. Yes. Bakubwira bango tugo guca imitwe. Yes. Baca imitwe nembwira nyongorero baca imitwe y'abandi. Baca imitwe. Yes nisubiyeho. Baca imitwe y'abandi. Hoya. Ntabwo mena nabwira. Nisubiyeho. Imitwe ibice ni y'abandi. Nisubiyeho. Yes. Ntabwo mugomba konona ibintu by'abaturage. Yes. Bino birumvikana. Yes. Byatazajya n'umwigana. Yes. Mukakayeje kwabera kabarore bino birumvikana. Yes. Karo jirafa. Markoma. Jirafa vuba. Cyama. Markas. Markas. Birumvikana. Kirukura so bino manuka. Manuka. Yes. Yes. Abatuma kucyaba. Manukas. Yes. Manuka. Zamuka. Manuka. Ucho manuka. Yes. Zamuka. Manuka. Zamuka. Yes. Tazonya guca imitwe y'abantu. Yes. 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 Subira mu bandi. Yes afan. Nabandi bose biterekeranye na gahunda yacu. Yes afan. Turi iki? Yes. Akici. Zikana kaba. Yes. Ukaba nibiki? Ukaba nibiki Messi? Ugufata ukaba nibiki? Ugufata. Yabicira birumvikana. Turiye cyamba zigamiye iki? Amahoro azatugeza kuki? Kubwumvikana tugomba kubangamira abantu. Yes. Birumvikana. Yes. Nuko mugutanga amasomo ku bandi bantu. Yes. Birumvikana. Yes. Yes. Birumvikana. Yes. Turi iki? Inyeshyamba. Zishaka iki? Amahoro. Zikamishe? Inyeshyamba. Turi iki? Inyeshyamba. Zishaka iki? Amahoro. Zikamishe iki? Ubumwe. Okay. Yes sir. Yekuba kurukuta hali. Yes sir. Uko twabifuza. Yes sir. Birumvikana. Yes sir. Abiyemena kukubaka ni bande? Umwese mbona muri abafundisa abayidi barababana. Yes sir. Batakubarubaka abandi bo batunda amabuye. Yes sir. Murazi? Yes sir. Hano nga vofu. Vuba bivakara abafundi vuba. Oyo mwese mako abaye. Yes sir. Mwana Jemini yam. Yes sir. Kimbaraga. Yes sir. Tangira mutunda amabuye mushyira hano. Wene yakora garitsa ngo. Kubonaga mwana mu gisirikare waje gukora miki. Ko natakubonagamo naje kwifatanya nawe. Ahora nagaruka gabonye. Ni kwa mugabo wazanywe nande? Njye naje kwifatanya namwe nazanye na fande wacu. Nyine ndi wakuzanye ko natari gusobanukirwa. Yego. Aha. Yakuzana satubwiye. Umwana ntabwo nje gutwara amapeti yawe. Ndi hasi ya humura. Weme kuri uri pfukama hasi turebe ni pfukama. Onyereka ariko pfukama ariko. Usiwemeye ko ngurusha amapeti? Ndabyemera. Wemeye ko ngurusha amapeti? Yego. Ngurusha amapeti. Yego rwose. Ngurusha. Muhaguruka dukora. Yes afan. Ako matazana mabuye mwaba. Ariko wowe. Yes sir. Utuvamo. Vamo yakutunda mabuye. Aho uzakira vuba inaga. Wewe, nawe sitamakora ni. Kila mmoja. Musa, akishobora gukora mwa cucu. Akishobora si. Bakafafu, jefa. Akira kauka. Akira shaka. Wao kusana gas. Akira atwa. Chimbi kusana. Tuna mani wewe sikubiye kama gato. Jefa. Kama tena bakutirika mu byakuba. Genda mukubaka wo. Muzane pikiri. Sawa. Koniso. Tumeseleza. Salama bwisha. Kwa mujava sha. Yego sha. Tuiduhagarare aho. Ese fata. Yabino bimwe. Nayo. Ono kibintu biri se. Gamba nawe rwose. Rugamba rworoha rubaho nta nurubaho na rumwe. Ntuzige bona urugamba rworoshye. Abantu barananiye. Ariko bamwe baranagiye, ndetse ko bagenda baza bakagenda bongera bakanagenda. Kwa imyitozo yanira komeye. Nayibonye muri Kongo temo
amasasu ngo uce mu mahwa ibintu bikomeye kugira ngo nawe uzabashe kurinda igihugu ushikamiye nk'ingabo koko. Kuri abaye intwari rwose ukuntu waje kwitwara nkabo nigize afande wabo urangenda no kuba urabizi ko ku mapeti rwose uranenze munsi y'ibirenge byawe ariko twagerageje gukora imyitozo kugira turi ko bazajya babaha abantu bashyashya kugira ngo babonye uburyo babatwara bose harimo n'abankwise inkonji baramupfukamisha ndabyemera mbereka ko rwose ndi mugenzi wabo ariko ibi ngibi nta kibazo bituma no muri sosiyete nyarwanda bigaragara ko abantu bose yego ariko uburinganire bari abatipe uburinganire ntabwo barimo barabugaragaza neza ndaje byose birajya ku murongo byose uraza kubishyira ku murongo cyane rwose kandi bigomba kugaragara ko dufite ikinyabupfura na disipurine ku rugamba no mu kazi kose tukora kaburi. Abonye bafite ikibazo cy'ibintu bijya ibintu by'imyambaro kuko barimo barabangamira abaturage twavuze kugira ngo babonye yuko basa nkaho barimo barabyumvikana ho gakinya kugumbisha bamwe bavuga ngo bagomba guca imitwa abantu bandi bavuga gute ariko turinyeshyamba zigamije amahoro yego bakayumbu ibintu ntabwo byari byoroshye kuko nibwo haje kuvamo uyu mutwe wacu kugira tuza kuvunjamo uyu mutwe wacu yego rero we nka Marshal niyo mpamvu twakwitabasha kuko ukomeye cyane ntabwo nshaka ko bantinya ahubwo ndabyumva ibintu byose ko ibyiza kurushaho ntabwo ari ugutinyika ubwo ni ukubahana mu ngendo zanjye nk'abantu nk'ingabo zishyize hamwe naho kuntinya n'ububasha uhabwa kuko urabizi ko ku ikosi badutoje nubwo bidatwitoreje hamwe ukavamo umuntu ukomeye nanjye naje nk'undi munsi yawe nkaza nkungirije ariko birumvikana ko nka Marshal bakwiye kumwubaha kurutaho yego wabonye ko nanjye nta muntu ujya umvugiramo kandi general ndi munsi yawe ariko ukanga abantu gutyo mu byubahiro byabo nk'uko amapeti akurikirana bagomba kujya bubahana uko amapeti akurikiranura ntabwo ari byo tugende turabishyiramo mu kinyabupfura nta kibazo yesa ziranyishyamba ntabwo zirimo zirashaka no kukubaha ibyo byose ndabishyirekeye mu nshingano zanjye ndabishyira ku murongo nta kibazo kuvuga amahoro n'umutekano wacu turi kumwe tuzajya duhora mu mahoro n'umutekano n'ubwumvikane byose Imana izabidufasha mu izina rya Yesu tukanarwanira n'abaturage amen tugashyira hamwe n'imbaraga zacu icyo cyo ni abaturage bacu nta muntu ugomba kubabangamira yego nta n'umugomba kububahuka nta n'umuntu ugomba kubatinyuka yego ubwo rero guheruka akanya kubera ko nka Marshal uhigereye agumya nkungiriza ariko inshingano zanjye zose ndazikwegura ndazigwaye mu biganza byawe banyakubaha n'ingofero yawe n'ibintu ukoresho byawe byose biri kuko nawe neza mbitinyuka yes ya